Amén. Dios le bendiga, iglesia. Gott segne euch Gemeinde. Bendito sea nuestro Señor Jesucristo. Amén. Segnet es unser Herr Jesus. Que nos ha bendecido con grande bendición. Er hat uns gesegnet mit großen Segen. Qué bueno es nuestro Dios. Gut unser Herr ist. ¿Cómo está su corazón hoy? ¿Dispuesto Bist du a bereit, recibir la heute palabra de Dios? das Gottes Wort zu empfangen? Amén. Vamos al libro, al Evangelio de Juan. Saque su Biblia y me dice amén cuando lo tenga. Lass uns unsere Bibel bitte nehmen und im Evangelium Johannes aufschlagen. Wenn du es hast, kannst du Amen sagen. Vamos a ir a un texto muy conocido. Amén. Gehen in einen sehr bekannten Text La rein. Biblia reducida en miniatura. Juan 3:16. Die Bibel kurz gefasst in Johannes 3,16. Amén. Amén. Dice así la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Geht es in Santo. dem Wort Gottes. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Porque no envió Dios a su Hijo al mundo para condenar al mundo, sino para que el mundo sea salvo por él. Also Vers 16 und 17, denn Gott hat die Menschen so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn für sie hergab. Jeder, der an ihn glaubt, wird nicht zugrunde gehen, sondern wird das ewige Leben haben. Gott hat nämlich seinen Sohn nicht zu den Menschen gesandt, um über sie Gericht zu halten, sondern um sie zu retten. Amén. Señor, te damos gracias, Herr, wir danken te dir, damos gloria, honra y alabanza, Señor. geben die Herrlichkeit und Ehre. Pedimos que el Espíritu Santo en este día, Señor, Wir beten, dass der Geist Gottes nos pueda ayudar, nos pueda usar como sus canales uns helfen kann und uns gebrauchen kann, para que hable a nuestras vidas por medio de su palabra. um in unserem Leben hineinzusprechen durch dein Wort. En el nombre de Jesús, Im Namen Jesus nos ponemos en sus manos. stellen wir uns in deine Hände. Amén. Hoy vamos a estar hablando de un tema entre el cielo y la tierra. Wir werden heute über ein Thema sprechen zwischen Himmel und Erde. Al hablar de la persona de Jesús, Wenn wir über Jesus Christus reden, hablamos en una persona centrada con un propósito del reino de los cielos. dann reden wir über eine Person, die fokussiert ist auf das Königreich Gottes. Y quizás para el mundo la historia de Jesús sea una historia dolorosa, Vielleicht für die Welt ist diese Geschichte von Jesus eine schmerzhafte Geschichte. quizás sea un propósito como equivocado, difícil de creer. Vielleicht ein etwas Schwieriges zu glauben. Pero Dios lo estableció así. Aber Gott hat es so gewollt. Podemos ver a un Jesús predicando la palabra sobre esta tierra, Wir können einen Jesus sehen, der auf die Erde das Wort Gottes gepredigt hat, caminando sobre su creación, der gewandelt ist y llevando el mensaje del reino de Dios. und die Botschaft des Himmelreiches getragen hat. Pero ese mensaje del reino de Dios tenía un precio, Aber diese Botschaft hatte einen Preis. y el precio estaba puesto sobre la humanidad de Jesús. Und Preis war auf die Person Jesu Christi gestellt. Jesús no solamente era el portador de la voz de Dios en la tierra, Also Jesus war nicht nur die Stimme Gottes hier auf der Erde, sino que había sido preparado para un momento difícil. sondern er war bereit oder vorbereitet für einen besonderen Moment. Y cuando vemos la cruz, Und wenn wir das Kreuz sehen, cuando vemos el cuerpo de Cristo en la cruz, wenn wir das Leib Jesu auf dem Kreuz sehen, parece que sus palabras, sus promesas, todo lo que él había dicho, dann scheint all dies, was gesagt hat, die Verheißungen, parecía un fracaso. versagt zu haben. Pero nadie entiende ni comprende la mente de Dios. Aber keiner kann den Verstand Gottes verstehen. Y podemos ver que para el mundo parecía ser un logro sobre la imagen de Jesús, sobre la persona de Jesús. Wir können sehen eigentlich, dass für die Welt war sozusagen der Sieg über Jesu Leben.
Porque el mundo lo veía como alguien que estorbaba para ellos existir en sus propias religiones. Weil diese Welt sah Jesus als jemanden, der ja, sich stört in diesem religiösen Lebenswandel. Pero para conocer de Jesús y la cruz, Aber von Jesus zu wissen oder zu kennen und von dem Kreuz, necesitamos hacernos una pregunta. müssen wir uns eine Frage stellen. ¿Qué aconteció en la cruz? Was ist auf dem Kreuz geschehen? ¿Por qué la cruz? Warum Kreuz? Y vemos a un Jesús ahí, Wir sehen da einen Jesus, puesto en la cruz, entre el cielo y la tierra. auf dem Kreuz zwischen Himmel und Erde. Ahí estaba el mensaje de Dios. Und da war die Botschaft Gottes. Un cuerpo que para ese momento no tenía apariencia humana. Ein Leib, der zu dieser Zeit keine menschliche Gestalt hatte No tenía la hermosura de un ser humano. und nicht mehr die Schönheit eines Menschen hatte. Pero aún en esa condición, Aber auch in so einer Kondition Jesús dijo unas palabras sagte Jesus einen Satz. que cambiaron la historia. Und dieser Satz veränderte die Geschichte. Y Jesús dijo 7 palabras en la cruz Sagte 7 Wörter auf dem Kreuz, que cambiaron la historia de la humanidad. die die Geschichte der Menschheit veränderte. Y ahí donde estaba ese cuerpo clavado, Und da, wo dieser Leib gekreuzigt war, ensangrentado, nagelt war und beblutet, aún estaba haciendo historia. hat er dennoch Geschichte geschrieben. Cuando para muchos parecía ser un fracaso, Wo es für viele als ein Versagen ausgesehen hat. Jesús seguía haciendo historia. Jesus hat weiterhin Geschichte geschrieben. ¿Cuál fue la primera palabra que Jesús dijo en la cruz? Das war das erste Wort, was Jesus auf dem Kreuz sagte. Padre, perdónalos, Er sagte, Vater, vergib ihnen, porque no saben lo que hacen. denn sie wissen nicht, was sie tun. ¿Qué significado tiene esta palabra Welche Bedeutung hat dieses en el mundo físico y en el mundo espiritual? Wort im geistlichen, aber auch im physischen? Jesús no pidió en ese momento que lo bajaran de la cruz. Jesus hat nicht gebetet, dass man ihn von dem Kreuz runterbringt. Jesús no proclamó una palabra de odio, de ira, de rechazo, de maldición sobre los que lo habían llevado al Er hat sacrificio. kein Fluchwörter ausgesprochen über die Menschen, die ihn da genagelt haben, Jesús simplemente dijo, Padre, perdónalos, sondern er porque sagte no einfach, saben lo que hacen. Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. ¿Qué significa esta palabra en los labios de Jesús? Was sollte es bedeuten eigentlich aus dem Mund Jesu? Jesús estaba orando por ellos. Jesus betete für sie. Jesús estaba intercediendo por aquellos que lo llevaron a la cruz. Jesus hat für sie Fürbitte getan. Y Jesús estaba allí para dar a comprender y a entender que lo que él predicó Und Jesus war da, zu bezeugen, lo estaba viviendo en la cruz. dass das, was er gepredigt hat, er auch das gelebt hat auf dem Y en Kreuz. Mateo 5:44 encontramos Und in Matthäus 5:44 en el finden wir mensaje de Jesús, en el mensaje del Sermón del Monte, diese Bergpredigt. amen a sus enemigos, Er sagte, liebt eure Feinde oren por los que los persiguen und betet für diejenigen, die euch o por los que los ultrajan. hinter euch sind und Los ultrajan. ¿Sabe usted wisst ihr, cuánto peso tenía cada mensaje que Jesús daba? was für ein Gewicht jede diese Botschaft, was Jesus gab, ¿Sabe hatte? usted cuánta responsabilidad había en los labios de Jesús al proclamar la palabra? Wisst ihr, was für eine Verantwortung Jesus hatte, als er diese Wörter ausgesprochen hat? Porque para Jesús Weil für Jesus no era solamente llevar el mensaje del reino, war es nicht nur einfach Botschaft des Königreiches Gottes era zu predicar la proklamieren, palabra de Dios, sondern das Wort Gottes zu predigen, pero también vivirla. aber auch sie zu leben. Y en el corazón de Jesús Und in dem Herzen Jesu, no había rencor por aquellos que lo llevaron a la cruz. nur wirklich, Rencor. war kein Bitternis oder Bitterkeit. Y no solamente esa palabra era para ese tiempo. Und das Wort war nicht nur für diese Zeit, Esa palabra también es para nosotros hoy. sondern dieses Wort ist auch für uns heute.
¿Cómo está nuestro corazón Wie ist unser Herz contra nuestro prójimo? mit unserem Nächsten? ¿Cómo está nuestro corazón con aquellos que nos hacen mal? Wie ist unser Herz mit denjenigen, die uns Schlechtes tun? ¿Cómo respondemos nosotros a la palabra de Dios Wie antworten wir auf das cuando Wort predicamos? Gottes, während wir es predigen? Verdaderamente vivimos nosotros la palabra de Dios. Leben wir tatsächlich das Wort Gottes? Jesús estaba allí, viviendo lo que había predicado. Jesus war da und er lebte das, was er gepredigt hat. Y nosotros como iglesia debemos aprender y entender en este último tiempo Wir als Gemeinde sollten es auch lernen, que el mensaje del evangelio del reino de Dios en nuestros labios como iglesia dass die Botschaft des Königreiches Gottes in unserem Munde tiene el peso de la presencia de Dios. hat auch ein Gewicht der Gegenwart Gottes. Y es por eso que nosotros tenemos que aprender Und deshalb müssen wir lernen, de Jesucristo en la cruz lo que Él vivió. von Jesus Christus auf dem Kreuz und was er lebte. Desde ese momento Jesús comenzó a cambiar la historia de la Und humanidad. seit dem Moment hat Jesus die Geschichte der Menschheit verändert. 7 palabras 7 Wörter, que quedaron grabadas para la historia die für die Geschichte gespeichert geblieben sind. en el último momento de Jesús. Im letzten Moment Jesu. Pero no solamente Jesús dijo esas palabras, Aber nicht nur diese Wörter sagte Jesus, sino que Jesús miró a su lado y habían 2 ladrones con él. sondern er schaute auf seine Seiten und da sah er 2 Räuber. Y ahí estaban 2 ladrones crucificados con Jesús, uno a la derecha y otro a la Die izquierda. mitgekreuzigt waren, einer auf linke Seite und einer auf rechte Seite. Y uno de ellos le dijo, Und einer von denen sagte, sálvate a ti mismo y sálvanos a nosotros. rette dich selbst und rette auch uns. Pero el otro ladrón le dijo, Aber der andere sagte, aún estando en esa condición, ¿no temes a Dios? auch in so einer Kondition fürchtest du Gott nicht? ¿No ves que este hombre es inocente? Siehst du nicht, dass dieser Mann unschuldig ist? Había un corazón noble y un corazón endurecido. Es war ein sanftes Herz und ein hartes Herz. Un corazón que en el proceso del sacrificio había sido noble, entendía, Ein Herz, der im Prozess sanft geworden ist und es verstanden hat. pero había otro corazón endurecido por el sacrificio, por el maltrato. Aber es war auch ein anderes Herz, der sich verhärtet hat. Ese corazón endurecido estaba como el de los religiosos. Und dieses hartes Herz war wie das Herz der religiösen Menschen. Que tenían un corazón endurecido burlándose de Jesús. Sie haben sich über Jesus lustig gemacht. Pero ahí estaba Jesús, Aber da war Jesus exhibido públicamente, öffentlich dargestellt, pero cumpliendo el plan de la redención de Dios. aber er erfüllte das Erlösungswerk Gottes. Ahora me llama la atención lo que este ladrón dijo Und a Jesús. nimmt man meine Aufmerksamkeit, das, was dieser Räuber Jesus sagte. Le dijo, acuérdate de mí Er sagte ihm, erinnere dich an mich, cuando vengas en tu reino. wenn du in deinem Königreich bist. ¿Qué vio este hombre en Jesús? Was hat dieser Mensch in Jesus gesehen? Lo reconoció como un rey. Er hat ihn als einen König anerkannt. ¿Qué corazón, qué hombre puede pedirle a un rey moribundo reconocerle su reino? Welcher Mann kann anderen sein Königreich anerkennen? Pero este hombre reconoció que Jesús era diferente. Aber dieser Mann hat anerkannt, dass Jesus anders war. Este hombre por la sangre derramada reconoció que Jesús era el Rey de Reyes y Señor de Durch Señores. das vergossene Blut hat dieser Mann erkannt, dass Jesus König aller Könige ist und der Herr aller Herren. Y Jesús da su segunda palabra. Und jetzt gibt Jesus sein zweites Wort. Desde hoy Da sagt er, ab heute estarás conmigo. wirst du mit mir, Desde hoy estarás conmigo also von heute ab, en el paraíso. also heute noch wirst du mit mir. Jesús respondió con una promesa. Jesus antwortete ihm Y esa mit promesa einer también es Verheißung. para nosotros hoy. Und diese Verheißung ist auch für uns heute. Esa promesa también es para nosotros hoy. ¿Por qué? Warum? Porque en el proceso que nosotros vivimos, Weil im Prozess, in dem wir leben, tenemos que examinar nuestros corazones. müssen wir unsere Herzen überprüfen.
¿A cuál de los ladrones se parece nuestro corazón? Also welchen von diesen zwei Räuber ist unser Herz ähnlich? ¿El proceso endurece mi corazón Tut der Prozess unser Herz y me hace mirar a Jesús como una Hart simple machen. persona? und lass uns Jesus sehen als eine einfache Person? ¿O el proceso pone mi corazón noble para reconocer a Jesús como el Rey de Reyes y Señor? Prozess in unserem Leben, Jesus Christus als den Herrn und König. Estas palabras cambiaron la historia de la humanidad. Diese Wörter haben die Geschichte der Menschheit verändert. Porque, escuche bien, Hör mir zu, ni los clavos, war nicht mal ni el dolor, die Nägel, nicht mal der ni la sangre Schmerz derramada por oder Jesucristo vergossene Blut von Jesu Christi pudieron impedir que Él llevara el mensaje del Evangelio en su último momento. konnten es verhindern, dass das Wort des Evangeliums im letzten Moment überbracht worden ist. Porque Jesús sabía Jesus wusste, que había un alma que estaba necesitada de esperanza. dass es eine Seele da war, die in der Not war. Y el dolor, la angustia, el rechazo, Und Schmerz und la Abgestoßenheit incomodidad como se encontraba Jesús en ese momento, und die Unbequemlichkeit, in der Jesus sich befand zu dieser Zeit, no impidieron ganar otra alma para la eternidad. haben es nicht verhindern lassen, noch eine Seele zu gewinnen für die Ewigkeit. Y nosotros, en los procesos, Und wir im Prozess, ¿cómo actuamos nosotros? wie reagieren wir? El proceso nos aparta del mensaje de Dios. Tut uns Prozess vom Gott El proceso nos encierra a nosotros mismos en un círculo schließt uns in einen Kreis hinein, sin mirar las necesidades de otros. ohne andere Nöte zu sehen. Pues Jesús nos enseña aquí Jesus lernt uns hier, que no hay proceso difícil que nos impida llevar el mensaje del reino de dass Dios. es keine so schwierige Prozesse gibt, die uns verhindern können, das Evangelium zu verbreiten. Hoy podemos aprender de Jesús Heute können wir von Jesus cómo lernen, vivir nuestra vida como cristianos. wie sollen wir unser Leben als Christen leben. Porque las palabras, las últimas palabras de Jesús en la cruz Denn die letzten Worte Jesu auf dem Kreuz aún resuenan para nuestro tiempo. sind immer noch gültig für unsere Zeit. Aún nosotros podemos hacer historia Wir können immer noch Geschichte schreiben, como Jesús la hizo en la cruz. wie auch Jesus sie tat da auf dem Kreuz. Nosotros debemos aprender de él Und wir sollten von ihm lernen. que el mensaje del evangelio del reino de Dios no debe estar preso dentro de Das nosotros. Königreich des Gottes nicht in uns gefangen sein sollte. Porque el evangelio del reino es poder de Dios, dijo Pablo. Denn es ist die Macht und Kraft Gottes. Pero Jesús no solo se quedó allí. Aber Jesus ist nicht nur da geblieben. Veamos ahora una escena en la cruz. Lass uns jetzt eine Szene auf dem Kreuz sehen. Jesús sangrante allí en sus últimos momentos en la cruz. Die letzten Momente da verblutet da auf dem Kreuz. Y su madre allí al pie de la cruz. Und seine Mutter da auf den Füßen, zu den Füßen Jesu. Imaginémonos esta escena. Und lass uns diese Szene vorstellen. La madre viendo a su hijo Die Mutter schaut ihr Kind an. y den sabiendo Sohn. que su hijo era inocente. Und obwohl sie weiß, dass er unschuldig ist, Viendo cómo estaba siendo desgarrado. und sie schaute, wie sein Leib Como su cuerpo había perdido la belleza. und er nicht mehr menschlich ausgesehen hatte. Y yo creo que al corazón de esta madre, María, la madre de Jesús, Ich glaube, dass das Herz der Mutter, vinieron las palabras de Simeón vielleicht die Wörter vom Simeon kamen, cuando Jesús era un niño y fue presentado en el templo. als Jesus klein war und im Tempel dargestellt oder vorgestellt Lucas war. 2:35 dice que cuando Lucas Simeón lo tenía en los 2:35. brazos al niño Jesús, Als er ihn in Hände nahm, dijo que estaba puesto para caída y victoria de Israel. sagte er ist da für den Fall und Sieg des Israels. Pero le dijo a María, Aber er sagte Maria, pero una espada atravesará tu alma. aber ein Schwert wird deine Seele durchqueren. Y yo creo que la madre de Jesús se acordó en ese Ich momento glaube, dass die Mutter Jesus sich daran erinnert hat. de esa profecía. Esa profecía que traspasaba el alma, el corazón de María en ese momento. Diese Prophezeiung, die in diesem Moment jetzt die Seele Maria betraf. Y yo te digo hoy,
Ich sag's dir heute. Hay palabras que traspasan tu corazón. Es gibt Wörter, die deine Seele, dein Herz. Muchas veces buscamos una profecía buena que nos agrade. Oft suchen wir eine gute Prophezeiung, die uns gefällt. Pero muchas veces hay profecías, hay palabras que tienen que traspasar el alma. Aber es gibt auch manchmal Prophezeiungen oder Wörter, die unsere Seele durchqueren. Para enderezar nuestra senda y que podamos entender Damit wir verstehen, que a pesar de nuestro sufrimiento y nuestro dolor, dass unabhängig von unserem Schmerz und Leid primero debe estar el plan de Dios. als erstes der Plan Gottes sein soll. Y esto es lo que separa Und das ist la emoción y las emociones y el cuerpo humano del plan de Dios. etwas, was sich teilt, also das splittert ja von dem Zweck und Plan Gottes an unsere Emotionen. Pero ¿saben qué dijo Jesús? Wisst ihr, was Jesus sagte? Jesús dirigiéndose a su madre. Während seine Mutter schaute, No le importó la incomodidad como se encontrara en ese momento. es war ihm egal, was für Unbequemlichkeiten er durchgehen musste, Madre, sagte er, Mutter, he allí tu hijo. da ist dein Sohn. Y dice la palabra de Dios que le dijo el discípulo amado, he allí tu madre. Und da sagte das Wort Gottes, dass er seinem geliebten Jünger sagte, da ist deine Mutter. Ese es el corazón de Jesús. Das ist das Herz Jesu. Que una viuda para ese tiempo, una madre sola, Dass eine Mutter, also eine Witwe, quedar desamparada sería golpeada por la sociedad. ja, allein geblieben ist. Diese Gesellschaft zu der damaligen Zeit, das war ein harter Schlag. Pero Jesús, en su último momento, Aber Jesus in seinem letzten Moment se ocupó de su madre. hat sich seine Mutter gekümmert. ¿Qué estaba haciendo Jesús Was tat Jesus con estas palabras? mit diesen Wörtern? Mujer, he ahí tu hijo. Sagte Frau, da ist dein Sohn. Y al discípulo le dijo, Zu dem he Jünger ahí sagte, tu madre. da ist deine Mutter. Jesús, en su último momento, In seinem letzten Moment estaba formando una familia. hat er eine Familie geformt oder gegründet. No una familia de sangre biológica, no. Also nicht eine biologische Familie, Era una familia de fe, sondern eine Familie des Glaubens. unidos por la fe. Vereint durch Glaube. Y de aquí podemos aprender Und hier können wir lernen, la importancia de amar a nuestra familia. Wichtigkeit, unsere Porque Familie en zu los lieben. últimos momentos de Jesús, para él tuvo un gran valor su familia. Bei den letzten Momenten im Leben Jesu hat es eine große Wichtigkeit gehabt. No solamente nuestra familia biológica, Aber nicht nur biologische Familie, sino nuestra familia de la fe. sondern unsere Familie im Glauben. Por eso la palabra de Dios dice Und deshalb sagt das Wort que Gottes, debemos amarnos los unos a los otros dass wir einander lieben sollten y que debemos llevar las cargas de los unos. und dass wir auch die Lasten einander tragen sollten. Y hoy aprendemos de Jesús Und heute lernen wir von Jesus, que la familia de la fe tiene un valor importante dass die Familie im Glauben eine wichtige Rolle hat. y que la fe tiene un valor para nuestras vidas, Und dass die Glaube auch eine wichtige Rolle in unserem porque es Leben el haben medio por soll. el cual Jesús nos dejó Denn para es ist poder unirnos como familia. Form und Art und Weise, wie Gott uns vereint als Familie. Y eso es lo que debemos aprender. Und das sollten wir lernen. Y en Mateo 27:46, In Matthäus, wann war der? Mateo 27:46, podemos ver 27, 46, 46. de la reconciliación. Können wir sehen, was es gekostet hat, Ya a Jesús le queda poco tiempo, uns zu vereinen. pero Jesús sigue cumpliendo el plan divino. Jesus bleibt noch ein bisschen Zeit, aber er bleibt weiterhin in der Erfüllung des Planes. Y aquí podemos ver Und hier können wir sehen, la expresión de Jesús. Un grito de angustia. ein Schrei des Escuche lo que Jesús,
gritó, clamó en la cruz. Und Jesus schrie auf dem Kreuz. Dios mío, Dios mío, Sagte, mein Gott, ¿por qué me has desamparado? warum hast du mich verlassen? Por primera vez, Also zum ersten Mal. escuchen bien, por primera vez, Zum ersten Mal. el hijo se siente desprotegido. Der Sohn fühlt sich nicht geschützt. Por primera vez, Jesucristo, Zum ersten Mal en Jesus todo su caminar Christus en la tierra, in seinem ganzen Wandel hier auf der Erde se siente desprotegido del Padre. fühlt sich nicht geschützt vom Vater. ¿Cuál es la razón? Was ist der Grund? ¿Por qué Jesús Warum Jesus? pasó este momento tan difícil? Warum ist Jesus durch diesen schwierigen Moment gegangen? Isaías 59:2 dice Jesaja sagt, que por causa de nuestro pecado, dass wegen unserer Sünde, por causa de nuestra desobediencia, wegen unserer Ungehorsam, Dios apartó la mirada de nosotros. hat Gott von uns sein Sicht abgewiesen. Y escondió su rostro para no oírnos. Und er versteckte sein Angesicht, um uns nicht zu hören. Este momento de dolor de Jesús Und dieser Schmerz von nos Jesus pertenecía a nosotros. war an uns gedacht. Este dolor, esta angustia, este grito de dolor, de abandono de Jesús, Also diese Verzweiflung, dieser Schmerz nos pertenecía a nosotros. war für uns. Pero Él pasó este momento en la cruz Aber er ist durch diesen Moment auf dem Kreuz para que gegangen, tú y yo damit du und ich no lo vivamos. es nicht leben müssen. Jesús tomó nuestro lugar Jesus hat unsere Stelle eingenommen, para que tú y yo hoy damit du und ich heute podamos estar libres. frei sein können. Jesús sintió el peso de la reconciliación en este momento. Und er spürte jetzt diesen Gewicht der Versöhnung. Sobre Jesús fue puesto el peso del pecado de este mundo. Und über Jesus ist dieser Gewicht der Sünde der Welt, El peso que estaba preparado para nosotros. was für uns gedacht war, Jesús puso su cuerpo, su corazón, su vida y su sangre hat Jesus sein Leben zur Verfügung gestellt. para que tú y yo Damit du und ich no pasáramos por este dolor. nicht durch diesen Schmerz gehen müssen. Y es aquí en esta exclamación de Jesús Und in diesem Ausschrei von Jesu donde podemos ver el amor del reino de Dios. können wir die Liebe des Königreiches Gottes Algo sehen. inmerecido para nosotros. Etwas, was wir es nicht verdient hatten. Pero Jesús tomó nuestro lugar. Aber Jesus nahm unsere Stelle an. ¿Cuánto valor tiene esta palabra de Jesús para ti? Was für einen Wert hat dieses Schrei Jesu für dich? ¿Cuánta importancia? ¿Cuánto peso Welchen Gewicht hat es in deinem Leben? tiene esta palabra hoy para ti y en tu Dieses corazón? Wort für dich heute in deinem Leben. Dios mío, Mein ¿por Gott, qué me has desamparado? warum hast du mich verlassen? Si examinaran nuestra vida Und wenn wir unser Leben überprüfen würden y pudiésemos ver und sehen könnten, que muchas veces vivimos una vida muy livianamente dass wir oft ein leichtsinniges Leben leben y no podemos detenernos un poquito para ver el precio tan alto que pagó Jesús por cada dass uno wir de es gar nosotros. nicht merken, was für ein hoher Preis für uns bezahlt worden ist. Y esto nos llevaría a tener un concepto diferente Das würde uns dahin führen, dass wir ein ganz anderes Konzept de la haben importancia de la cruz. von der Wichtigkeit des Jesús Kreuzes. está entre el cielo y la tierra. Jetzt ist Jesus zwischen Himmel und Erde Jesús está cumpliendo un papel de intercesor. und er erfüllt jetzt eine Rolle des Fürbitters. Está dando sus últimas palabras, Er gibt seine letzten Worte, pero está haciendo historia. aber er schreibt Geschichte. Esa historia que nadie ha podido cambiar. Diese Geschichte, die kein anderer Mensch ändern konnte. Y cada momento que pasaba, cada segundo de la vida de Jesús, Und jede Sekunde im Leben Jesu Christi sentía más necesidad. spürte er noch eine Necesidades físicas, größere Notwendigkeit, pero also compartidas körperliche, en un ámbito espiritual. die sich auch in einem geistlichen Bereich Y ahora viene otra palabra. haben. Und jetzt kommt ein anderes Wort. Tengo sed. Sagt er, ich bin durstig. Tengo sed. Ich bin durstig. Ahí está. El Dios que hizo los cielos y la tierra, Gott, der Himmel und die Erde schuf,
El Dios que midió el agua de los mares en el hoyo de su mano. El Dios que sació al pueblo de Israel Gott, der das Volk Israel gesättigt hat, con ríos de agua para saciar la sed. mit Flüssen des Wassers, um ihr Durst zu stillen. El hombre Ihr Mann, que transformó el agua en vino. der das Wasser in Wein verwandelte. El hombre que sació las necesidades de muchos. Der Mann, der viele Nöte der Menschen begegnete, Ahora tenía sed. jetzt war durstig. Pero no era una sed solamente física. Aber es war nicht eine physische Durst, También era una sed espiritual. sondern auch eine geistliche Durst. Porque cada palabra que Jesús pronunciaba en estos últimos Und momentos jedes Wort, was Jesus da ausgesprochen hat im letzten Moment, era el cumplimiento del reino de Dios en la tierra. war die Erfüllung des Himmels auf der Erde. Y es por eso que nosotros, cuando nos encontremos en una prueba, en una necesidad, Deshalb, wenn wir uns in eine Not begegnen, tú no puedes bewegen, acudir a otra parte. dann kannst du nicht irgendwo anderswo Debes acudir a suchen, aquel que todo lo soportó. sondern du musst dahin gehen zu dem, der alles Aquel ausgehalten hat. que todo lo recibió por causa nuestra. Derjenige, der alles ausgehalten hat für uns. Aquel que tiene la verdadera respuesta para tu necesidad. Die wahrhaftige Antwort hat für deine Not. Aquel que cuando tú sufres, Derjenige, der, wenn du leidest, tiene palabra de consuelo porque él sufrió. er hat ein Wort der Trost für dich, weil er selbst gelitten Aquel ist. que cuando te rechazan, Derjenige, der, wenn jemand dich abstoßt, él puede venir ante ti dann kann er zu dir kommen, porque él sabe lo que es el rechazado. weil er weiß, was es heißt, abgestoßen Y él zu sein. sabe Und er weiß, lo que es ser exhibido, humillado. was es bedeutet, öffentlich dargestellt zu werden und Él sabe lo que es ver en su propia cara, cómo burlarse de él. er weiß, was es ist, wenn jemand dich ins Gesicht schaut und dich auslacht. Él sabe porque él vivió y sentirse como el menos. Er weiß es, weil er hat es erlebt. Él lo pasó. Er ist da durchgegangen. Y es por eso que él tiene la respuesta para tu necesidad. Deshalb hat auch er eine Antwort. für No dein Leben. puedes ir a otro lado. Du kannst nicht anderswo gehen. Él tiene el consejo apropiado para ti. Er hat einen treffenden Ratschlag für dich. Cada vez Jedes Mal nos acercamos a ese final. kommen wir zum Ende. Y es por eso que ya estaba llegando la hora del plan divino. Da kam schon die Stunde des göttlichen Moments. Segundos para que la cruz quedara vacía. Noch Sekunden, damit das Kreuz leer bleibt. Y esta otra palabra Und dieses andere Wort, que hoy golpea el mundo espiritual, was heute diese geistliche Welt geschüttelt, consumado es. es ist vollendet. ¿Qué significó en ese momento esa palabra? ¿O qué significa hoy? Was hat es damals bedeutet und was bedeutet es noch heute? Jesús estaba diciéndole al mundo espiritual y al mundo Jesus físico, sagte oder sprach es aus in geistliche, aber auch in weltliche consumado Welt es. hinein. Es ist vollendet. Ni los Es clavos, ist vollbracht. Also nicht ni mal el die derramamiento de Nageln mi sangre, und nicht mal die ni los insultos, ni el Vergießung meines rechazo, Blutes oder ni el dolor, nicht mal Schmerz ni la ignorancia, oder die Ignoranz, lo que a mí me causaron, was in mir bewirkt pudo worden impedir ist, konnte es que yo verhindern, cumpliera el plan de mi Padre. dass ich den Plan meines Vaters zu Ende bringe. Y Jesús está cerrando aquí la historia. Und jetzt schließt Jesus die Geschichte. Jesús está diciendo, consumado Er es. sagt, es ist vollbracht. Y en el original es Und im Original nada más que agregar. heißt es nichts mehr, was dazugefügt Yo werden lo soll. he hecho todo. Ich habe es alles gemacht. Yo he cumplido la voluntad de mi Padre. Ich habe die Wille meines Vaters Y erfüllt. hoy le digo al mundo de las tinieblas. Und heute sage ich es dem Hoy le Finsternis digo a ese reino, a ese sistema und diesen Mächten und Gewalten, que dieses System, trató de impedir el plan de Dios.
das versucht hat, den Plan Yo Gottes zu hoy- verhindern, He consumado la voluntad de mi dass Padre. ich heute Wille meines Vaters Y es zu por Ende eso gebracht que habe. Él Deshalb es el único ist en er el derjenige cielo y en la im tierra Himmel und auf der Erde, que pudo cumplir el plan divino de Dios. dieses Plan, also übernatürliches Y Plan nosotros Gottes debemos mirar a erfüllen Jesús, konnte. Und wir sollten uns auf Jesus richten, que el pago ha sido hecho. dass diese Bezahlung vollendet ist. Tu deuda, Dein tus Schuld, pecados, deine Sünden, tus desobediencias, dein mi Ungehorsam, pecado, mi meine desobediencia Sünde, han sido pagadas die sind beglichen en la cruz por Jesucristo. auf dem Kreuz durch Jesus Christus. Pero hay algo, Aber es gibt la etwas, palabra final de Jesús. das letzte Wort von Jesus. Y esto debe tocar nuestras vidas y Das nuestros corazones. sollte unser Herzen berühren. Porque esta es como la llave Und das ist sozusagen wie der Schlüssel, que Jesús nos deja was Jesus uns lässt, para entender y comprender um zu verstehen, el plan de Dios divino. der göttliche Plan Gottes. Padre, Er sagte, Vater, en tu mano encomiendo mi espíritu. in deine Hände befehle ich meinen Geist. Escuche esto. Hace rato Jesús dijo, Dios mío, Vor kurzem sagte Jesus, mein ¿por Gott, qué me has desamparado? warum hast du mich verlassen? Pero Jesús comienza esta intercesión con Padre. Aber jetzt fängt Jesus diese Fürbitte mit Vater Y aquí termina con Padre. und hier endet er auch mit Vater. Esto quiere decir Das möchte que Jesús uns está sagen, diciendo que la relación de padre e hijo se ha restaurado. dass diese Beziehung zwischen Vater und Sohn sich Y en ese wiederherstellt. momento, In diesem Moment el velo del templo se rasgó de arriba hacia abajo. ist der Vorhang des Tempels Jesús von le oben bis está unten diciendo a las zerrissen tinieblas. worden. Und Jesus sagt damit dem Finsternis, Todo lo que habías escondido de la presencia del trono de Dios para mi pueblo, alles, was verborgen war von dem Gottes Thron für sein Volk, hoy, heute a través de mi sacrificio, durch mein yo abro el Opfer camino öffne ich para den que mi Weg, pueblo entre al trono de la gracia. damit mein Volk in den Thron der Gnade Eso es lo que hineingeht. Jesús está diciendo. Das sagt Jesus damit. Ya la cruz está vacía. Kreuz ist leer. No hay nada en la Es cruz. gibt nichts mehr auf dem Porque Kreuz, Cristo venció. weil Jesus siegt. Porque Cristo Todopoderoso Weil Jesus abrió el camino. Allmächtige. Ya no hay velo que te detenga Da gibt es keine Vorhang mehr, die para entrar a la presencia de Dios. in die Gegenwart Gottes hinein. Todos podemos entrar libremente. Wir dürfen alle zuversichtlich Hebreo hineingehen. 4:16 dice, In Hebräer sagt er, acerquémonos pues lass uns confiadamente zuversichtlich al trono de la gracia zu dem Thron der para Gnade alcanzar kommen, misericordia um die Gnade zu bekommen y hallar gracia para el oportuno socorro. und jede Zeit Hilferuf oder Hilfestellung zu Pero bekommen. Jesús murió. Aber Jesus starb. Pero dice la palabra de Dios en el Evangelio de Marcos Das Wort Gottes sagt im Markus, que unas mujeres dass welche Frauen compraron especias aromáticas haben Salböl gekauft, para ungir el cuerpo de Jesús. um das Leib Jesu zu salben. Pero cuando iban por el camino, Aber als sie unterwegs waren, a mí me emociona la historia de estas mujeres. mich bewegt die Geschichte dieser Frauen. Usted la lee y se impacta. Wenn du es liest, dann wirst du mitgenommen. Cuando usted busca el significado de estas mujeres, la decisión que tenían, Wenn du die Bedeutung verstehst, was für eine Entscheidung la fe de ellas. treffen, also der Glaube. Y preguntaron unas con otras en el camino, ¿y quién nos quitará la piedra? Und sie fragten sich gegenseitig, die zwei Frauen, und wer wird den Stein beseitigen? Pero saben que eso no las detuvo. Aber wisst ihr, dass dieser Gedanke sie nicht aufgehalten hat, Siguieron adelante. sondern sie sind weiterhin gegangen. Y cuando llegaron, la piedra ya no estaba. Und als sie da kamen, da war der Stein nicht mehr da. La tumba estaba vacía. Das Grab ist leer gewesen. Ya no hay un Cristo muerto. Da ist kein toter Christ mehr. Hay un Cristo vivo. Es gibt einen Auferstandenen Ellas Jesus. miraron y Sie nada. schauten und sie haben nichts gesehen. No había nada en la Da tumba. war nichts im Cristo había resucitado. Jesus ist auferstanden. ¿Y cuál es el mensaje que tenemos para hoy? Was ist die Botschaft für uns? Was heißt das für uns? Los ángeles Die Engel le dijeron sagten a las mujeres, zu den Frauen,
¿Por qué buscan Warum sucht al que ihr está vivo den entre los Lebendigen muertos? unter den Toten? ¿Cómo buscas tú a Jesús? Wie suchst du Jesus? ¿Todavía lo ves en la cruz? Siehst du ihn immer noch auf dem Kreuz? La cruz está vacía. Kreuz ist leer. Cristo vive Jesus lebt. y vive para Er siempre. lebt für immer. Y ya no es un Cristo limitado como en ese tiempo. Das ist nicht mehr diese Es un begrenzte Cristo Jesus, resucitado sondern es ist ein y que auferstandener está en todo Jesus, lugar contigo. der überall Ese es el ist. Cristo que hoy predicamos. Das ist der Jesus, den wir Tenemos que predigen. predicar Wir müssen que nuestro predigen, Cristo es un Cristo vivo. dass unser Christus ein Es un lebendiger Cristo de Christus ist. propósito, es un Cristo Das ist grande ein Christus mit einem Zweck, y que está junto a ein nosotros großer. Und das, donde quiera que nosotros Mit uns. estemos y vivamos. egal wohin wir gehen.